بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат хьахор ду вай. 312-гӀа ду вай хӀара, سنة إكرام الضيف. Хьошана лерам бар дуй, цунах лаьцна хир ду-кх хӀара. ТӀаккха дӀадолош муаллифо боху, муъмин волчу стеган уггар сийлахь хила долуш долу цуьнан сифаташех, цуьнан куьцнашех, иза الكرم ду боху, комаьрша хилар. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и карам бохуш долу дош дуй, и комаьрша хилар, щедрость боху маьӀна ду-кх цуьнан. И дош муъмин бохуш волчу дешан цхьа синоним санна дира хьуна и боху. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина Пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла: «لا تسموا العنب الكرم», аьлла, الكرمة. И кемсий, кемсаш юуш йолу кемсаш, кемсий кам буй. Оцу кемсех цуьнах ма ала карм аьлла. «فإن الكرم الرجل المسلم». Бусулба волуш волу стаг вуй, и ву карам аьлла. Ай, комаьрша верг ву-кх иза. Ткъа أحد أبرز مظاهر كرم المسلم боху, عندما يزوره زائر في بيته. Ткъа бусулба стеган уггар и комаьршо цуьнан гучуйолуш йолу хьелаш дуй, цуьнгара комаьршо гучуйолуш йолу хьелаш муьлхаш ду хьуна аьлча, иза и волче хӀусаме хьаша веанчу хенахь гучудолу боху уггара цуьнан комаьршалла. Ткъа и комаьршо хилар, хьо волче хьаша веанчу хенахь, оцу хӀумано адаман деш дерг хӀун ду хьуна аьлча, церан юкъараллехь, и церан дегнаш юккъахь уьйралла хуьлуьйтуш, церан дегнаш чу и комаьрша волуш волу стаг везар дуьллуш болх беш хӀума ду и боху. Ткъа тӀевоьссина волу хьешана и комаьршо хьоьгара гучуяьлчи, ахь цуьнан и дӀа а гайтчи, и тӀевеана волуш волу хьаша аьтто боцучу хьоле ца хуьлу и боху. Ай, хала а ца лела иза, тӀаккха эхь хетий, цхьа аьтто боцучу хьол тӀеваьлла дуьхьал ца хуьлу и боху. Хьо бухахь волу стаг комаьрша а волуша лелча. Цундела суннат дара хьуна и боху. Пайхамарийн суннаташехь уггара гуш а, девзаш а хила долуш долу суннаташех дара хьуна иза, оцу хьешана лерам бар. ТӀаккха тоьар дара-кх вайн боху, Хадижа юй, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар дуьххьара хилла йолуш йолу зуда ю-кх иза. Оцо аьлла долу дешнаш, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вуьйцучу хенахь, цуьнан долуш долу сифаташ дуьйцучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цуьнан хьахийна хилла долуш долу сифаташ юккъахь и комаьршо бохуш долу сифат, хьешан лерам барий, хьешан комаьрша хилар бохуш долу сифат цо и билгалдар тоьар дара хьуна боху. Имам Бухарис дийцина оцу хьадисах дала доккхо, Ӏайшас дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна, «كلا والله», элира боху, «ما يخزيك الله أبدا». Хадижас пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара хилла долу къамелах ду-кх хӀара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе вахьий доьссина, и цӀа веанчу хенахь, иза балхах ца кхеташ дуьхьал холчу хӀоьттина волчу хенахь: «كلا والله ما يخزيك الله أبدا», АллахӀ Дала хьо цкъа а сийсазвийр ма вац хьо, эшна вуьтур ма вац хьо, дӀатесна вуьтур ма вац хьо, гӀо ца деш вуьтур ма вац хьо. «إنك لتصل الرحم». ТӀаккха дагардина цо цуьнан, цуьнан долуш долу сифаташ дуй, цо лелош долу хӀума, хьо баккъалла а гергарло хӀуттуш ву хьо. «وتحمل الكل». ГӀийла верг вуй, эцунна гӀо деш ву хьо. «وتكسب المعدوم». ХӀумма доцуш волуш волу, миска волчу стагана гӀо деш, аьтто беш ву хьо. «وتقري الضيف». Хьайна тӀевоьссина волуш волу хьешан лерам беш, Цуьнан хьайн комаьршо гучу а йоккхуш, оцу хьешан лерам бечарах ву хьо аьлла, и дагардеш, и вай хӀинца дуьйцуш долу и сифат дуй. Иза оцу пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, билгалдира цо боху. Ткъа и сифат боху, كانت غالبة على طبعه صلى الله عليه وسلم. И хьешан лерам барри, и комаьршалла бохуш долу и сифат дуй. Иза оцу пайхамарехь, Ӏалайхиссалату вассалама, цуьнан тӀехь чӀогӀа гучудуьйлуш долу сифаташех дара хьуна, уггар цуьнга билгал цуьнгара дуьйлуш долчарах дара хьуна иза. Ткъа и комаьршо, цо цуьнах далил дира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, хьохь и далахь, цо ишар еш ду боху, и билгало ю и бах, тешалла ду и боху, على الإيمان بالله واليوم الآخر. Хьо АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, тешаш хиларна далил дира цо цуьнах боху, эхартах хьо тешаш хиларна далил дира цо цуьнах. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо-кх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه аьлла. АллахӀ Делах тешаш волчо, эхартах тешаш волчо, тӀаьхьарчу дийнах тешаш волчо, оцо шен хьешана лерам бойла аьлла. Ткъа бусулба стаг нагахь оцу хьешана тӀаккха и лерам беш хилча, и пайхамар омра дуй хууш, тӀаккха цуьнан ийман билгалонах и эхартах тешаш хилара билгалонех лерина-кх иза. وكرم الضيافة боху, يشمل حسن الاستقبال والبشاشة وتقديم الطعام والشراب والجلوس في مكان طيب. Ахь оцу хьешана бан безаш болу лерам юкъе догӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, ахь цуьнан еш йолу комаьршо юй, дӀагойтуш йолу комаьршонна юкъе догӀург, и хаза ахь тӀелацар, хьуснул истикъбал, хьо цуьнан дуьхьал валар ду-кх, хаза ахь встретить вар эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. والبشاشة, хьо цуьнан юьхь-дуьхьал велавелла, векхавелла хилар. Хьо хӀунда веана ца бохуш, цхьа хьажа юкъе шад хӀоттийна, и доцуш, хьо цуьнан хаза, цуьнан дог-ойла тайийр йолчу кепара хьан юьхь-сифатций хьо дуьхьал валар ду-кх иза. وتقديم الطعام والشراب, тӀаккха ахь хьайн чохь долчу рицкъанах, хьайн долчунах ахь цуьнан юург-мерг охьайиллар. Хазачу цӀеначу метте и охьахаавар. Ткъа нагахь оцу хьошан, оцу хьешан дуьхьал оьшуш хьал нагахь далахь, хьо волчохь ахь тӀаккха цуьнан буьйса йоккхучу хенахь, цуьнан цхьа меттиг билгалбар а. Иза кхаа дене кхаччалц ду суннатехь. ТӀаккха хӀинца цуьнах долу хьадис а хьахор ду вай, кхузахь ахь тӀелаца везаш волу хьаша Ӏеламнаха цхьаболчара суннат ду аьлла, дукхахболчара суннат ду аьлла, цхьаболчу аиммаш дуьхьал, царах имам Ахьмад риваят ю. Цара ваджиб ду аьлла иза, и хьаша тӀелацарна оцу хьадисашна тӀе тевжина. И муьлхачу хьешан хьокъехь ду хьуна аьлчи, арара чу веана волуш волу стаг вуй, ай, хьан юьртара а воцуш, кхечухьара арахьара тӀевеана волуш волу стаг, и тӀелаца веза ахь. Дуьххьарлерчу денахь, йовм джаиза олу цунах, Ӏарбаша дуьхьал, оцу хьадисехь деанчунах хьаэцна ду иза, уггар ахь оцу хьешан лерам бан безаш долу де и дуьххьарлерниг ду. Цул тӀаьхьа догӀуш долу тӀаккха денош, эс деношкахь ахь тамамул истихьбаб хуьлуш долу денош ду боху уьш дуьхьал. Ай, ахь цуьнан кхочуш терго ярх, лерам барх лелош, лелийча дика долуш, делахь, дуьххьарлера денахь хьайн дерг охьа а ца дуьллуш, вукху деношкахь ахь цуьнан Ӏадатехь долуш долу хӀума леладар дуй? Ӏадатехь лелош болу лерам ахь оцу хьеший бар, дуьххьарлерчул денал а дай хуьлу-кх и тӀаккха. И кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу хьешан хьакъ дӀадолуш ду. Цул тӀаьхьа и хьаша дӀаваха веза. Нагахь и вислуш и валахь, и бухахь волу цӀийнда вуй, оцу цӀийнден тӀехь хуьлуш дац и кхидӀа тӀе а лаьцна лелавар. Ай, тӀедужуш дац цуьнан иза. Амма цо и нагахь леладахь, пайхамар хьадисехь билгал ма-дарра иза, оцу хӀусамдена сагӀа а хир ду иза. Цуьнан ял хир ю, цунах мела хир бу цуьнан. Амма и кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа цуьнан тӀера и хьаша лара везар, лело везар хьакъ тӀера дӀа а даьлла, тӀаккха шена лаахь оцу кхоалгӀачу денахь охьа а хаийна и хьаша вуй, кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа, хӀинца хьан гӀуллакхе ас хьуна хьошалла лелий кхаа денахь. Динехь суна тӀаьхьа дерг дара иза, ХӀинца а вайшиъ хьан гӀуллакхе хьожур ву-кх аьлла, цуьнга дӀаала бакъо ю хьан иза. ТӀаккха хӀинца и вай дийцинарг билгалдеш оцу хьокъехь даьхкина хьадисаш ду, цуьнан цхьацца риваяташ ю. Уьш дуьйцуш хӀинца вай хан дӀаяьлла йолу дела, хье ца дан гӀерта со вай шу. Кхин цхьана риваятехь оцу хьеша хьокъехь дуьйгӀина пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا يحل له», боху. Оцу хьешана мегар дац «أن يثوي عنده». Ай, и цӀийнда, хӀусамда волчохь Ӏа мегар дац цуьнан боху, дӀа а ца воьдуш, «حتى يحرجه». И бухахь волу стеган и кӀелвитталц, يحرج бохуш дерг хӀун ду аьлча, и холчу хӀоттаваллалц, цуьнан аьтто боцуш хьол тӀе и ваккхалца, охьа а хиъна дуьйгӀина, кӀирнах, шина кӀирнах баттахь, гӀиллакхана цо хьоьга, масалан, хьо кхин ца Ӏа аьлча, я дика ду, кхин Ӏийр ву со-м аьлла бохуш, Ӏан веза бохург дац иза. Кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа хьошалла хьайна тӀехь леладар хьакъ дӀадаьллий хаа деза хьуна, бусулба стагана. Нагахь вукху хьелаш кеп-кепара хила йиш ю, тӀаккха массо а цхьатерра а ца хуьлу. Нагахь хьуна бухахь долчу хьолаций нагахь гуш далахь, тӀехула тӀе цига саца нагахь хьо хьашто йолуш валахь, тӀаккха вукхун хӀусамден, масалан, цуьнан аьтто боцуш хьал дацахь, и кӀелвуьсур волуш вацахь, хьайна цуьнан хьал довзарций, масалан, я цо хьо дӀа ма гӀахьара бохуш, хьайга дехар а деш, гуттар а хьо тӀелаца гӀерташ ву-кх, масалан, вай ма-аллара, пхьош датӀо гӀерташ ву-кх хьо сацо гӀерташ. ТӀаккха хьайна хуур ду хьуна. Амма цуьнан хьакъ, и кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа дӀадолуш ду, цул тӀаьхьа кхетам болчунна ша хьала а гӀаьттина дӀаваха везий хаа деза тӀаккха, ма-дарра аьлча. Цундела, хӀара дерзош хӀинца муаллифо олу, и санна долу оцу хьешан лерам бар суннат. Цуьнан комаьршо гучуяккхар суннат, иза вайгахь лардеш хилийла вай боху. ТӀаккха къаьстина хьешаша оцу бухахь шаьш тӀелоцуш болчеран агӀо ларбойла цара боху. Оцарна шаьш хала ца дарций, шайн бала церан коча ца болларций а, шинне агӀора и суннат оцу наха лардахь, цхьа а шеко йоцуша, пайхамар оцу Дала Къуръан чохь ма-аллара, «وإن تطيعوه» аьлла, оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, «تهتدوا», нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.